Ya, bielen tu le nei afiafi, tantonu fo ile nei afiafi. Ya, fatalo fo ima fa fela ya tu tante ko kalame. Ile nei afiafi pa ia malu. Ya, o mafai fo ia na fata sima ile nei afiafi. Haleluya, ile swafa man malo Yesu ke viso te fa peantu fa talo fantu fa fela. I would like to say welcome in our program to our programs in the name of Jesus Christ. Yo to ono fo nei o basta la kilo fale fulala ia male infallible word of God. Amen. Tono fo nei fafi yo sauni le tu e fa manuia lo loto ia e ala ile upu fa wino le upu e moni anto to ma fa maoni the infallible of the word of God, incapable of error or failure. Amen. Le upu le antua e moni ma fa maoni e anto atoa e mantua le ai lava se me pe pelo e pe se le upo le antua. Amene ni ante tātou. O le upo le antua o lona le finangalo. The Bible is the written word of God. Amene o mea lava o ia i tono le afionga pa ia le antua. Pa mawina ma tustusia i tono le afionga pa ia le antua. O mea moni ma fa maoni the spoken word of God. Amen. So ne foi la fiafi. O saune fo e fa so antu le upo le antua o le mea mauti no lava. Amene. O a wana o se au ona fo e fa tawa e o tele antu atoa. Amene. Tu so le ia tātou. Hallelujah. Pau ale mea o te mana o e fa iloa i ante o ele ne fiafi o e fa fonga ma e fa longolongo ele ne fiafi. Amene. O le upo le ale antua. Praise the Lord, the infallible word of God. May for your fiafi with my humble heart. Please stay with me. Share kako le proclame, like, love, sharing na ia ye for isi tangata.
e mawhai o na whamanuia ina lo na finangalo e ala ile upo le antua le nea fiafi. Amene, tamale nea fiafi o sao nea ilo wantalii whaasoa fo ile antua lo finangalo tamale ila wa se poto ile isa tamai atiao ile fo isi anto le antua ilo wantalii o le nea fiafi o te wala au ilo wanganga pa ia a fio mai le antua e te shea tu la upo le antua i loto manatu le tua o la to uma from fine falling along le tua le ne polo kalami mala au le tua yang atia lo fata wa ayali ali le mamalu mal sili ese o Yesu lau tama le ne fiafio I lava Yesu man onga I la to uma fai on falling along o sila mai le tua le ne polo kalami le ne fiafi o te wala au lo swafa Yesu ke wiso ia pa ia tu le mana pa ia tu le tu o a fa penaona e fa man wi atu so se tangata o fai le tu o le fa no longo mai po kalame mata mai po kalame le ne fafi fo ila vai atu ale vi inga Yesu tu mal fata wa ia ta o lo tali ona o Yesu bala au le ne fafi amen amen hallelujah ia vi ele tu le ne fafi tono le ole a mata fo ile tata po kalame le ne fafi ale praise the Lord fatalo fanti ya tela to fayona sila malchata po kalame ne fafi brother Mariata mafa amene fa anwele tuo mesha ya Cecilia nano tinga mala amene fa manuia tele le tuo balu pe mau ainu amene fa manuia tele le tuo ne fafi la to oma I'm so sorry for pele ta watu pa failo atu lo so fane fafi ono le kontato po kalame ai fa manu tele le atu le fafi amen ole tato mata opule ne fafi o te fi fa so atu ai ile ne fafi o te fi tala no ile mengo le divine love of God amen jato mta opuna o te fi fa so atu ile ne fafi o te fia tala noa tu ile alofa sili ese po le alofa mamana leo le atua mo itato amene praise the Lord tele to ai nga alofa le fo la fa so atua ia te oile ne fiafi a le alofa leo te mana o te fa ilo atu mo o fiso sonia tuai ile ne fiafi o te fia tala noa ile mengo le divine love amene po le alofa sili ese matautia ia olo mana ole tua te tau na maua pe kaonga ya ki oi te tau fo iona ia tia amen nei la fiafi o tata tusi tonu na wa sila foi ile tusi o lo fa penao na fa o tu el pokala mene fiafi mo ko ni tolo na mata po suma tolo tono se tusi o fa penao na ilo uma ia o masani fo ilo fa fonga mala fa no longo amen ole momo kone tola na mata po suma tolu ya lona fai momo se yo la vele fai po suma tolu fai mul o ila ola fa pena na mo se fiso soani po se fa so le ne fa e ma fai yo na o fa so at way ante uto ya ba so se tangata fa no longo il tato po kala me le ne fa o te fia tala no ya te uto ile lo fa sili ese for the divine love of God. Amen. Praise the Lord. Ile tusi ile maile mata apu mo se yo ola maile fai uposh matolo. Olo o matuata la no ile apostolo Paulo. Ma fa ai lo le mengo le lofa. O le lofa le tala no ile upole antua. Olo tala no ile mengo le divine love. Pole kwa nga lofa si esele. Le tala no ile upole antua I ma fina ngalo fo ile le antua. E tatau ona ia ile lofa le. E so o se tangata kerusiano ma so se tangata fa atua matala tono ile tua. Ma fai fo no fai lo le ne fiafi. Ele ai lava se si me sili atu matau atu na ilo me le lofa. Amen. Le lofa le tua. Praise the Lord. La lava ni si tu ai nga le la tala noa ia te o ile ne fiafi. O te mana ai fai lo ile ne fiafi. Ele ai se si me sili atu na ilo le lofa a maua la tanto le lofa le tua. A maua o ma le lofa le divine love le tua.
Amen. O te whailoia te oe. O le amakua I shilia kona fia ma alofa le atua ia te tātou. Hallelujah. I le whai upo suma tolu le la amata tua o tala noa I le nia whiawhi. I le whai upo suma tolu o lo o tala noa mai whamai a o le nei o tu mau le whātua tua ma le wha moe moe ma le alofa a o nā mea tolu a o le sili o nā mea o le alofa lea. Amen. Whamai o le nei a o tū mau le whātua tua, tū mau le wha moe moe, tū mau le alofa a o le sili o mea I e tolu o le alofa lea. Amen. E tolu mea tā ua mea te lea ia o lo o tala noa I le upo le atua e te tau ona apai pe ka kaunga ku mau I so o se tangata. So se tangata so I fua, so se tangata tali tonu I le atua e tolu a mea tā ua te tele o lo o whailoa le upo le atua e te tau ona iai I so o se tangata so I fua. Amen. Praise the Lord. O le mea mua whamai o le nei e kakau o ngā ku mau amene apai e te tau na tu mau I so o se tangata amene le mei ngō le whātua tua. Praise the Lord. Lona winga e matua ta a tele le mea le whātua tua. Hallelujah. Wafo le whātua tua le tala noa le e pero sumata swengo mofu mea. Mai o le whātua tua le tātou whalangolango le I se mea o lo whaamoe moe ai o le tātou mauti noa lea o mea le o vai. O le whātua tua, amene, o I le a le ese whātua tua I a te tātou lona winga, o ese tātou po ua makuale ai a tātou malentua, te ai tātou malentua. Amen. A wafoi whamaya, mai o le whātua tua, o a whamai a kākokalia whātua tua, o na ta ua I leo tātou o tali I mawhawhine o le tua, ne le rionam ta pumomoa. Amen. O le whātua tua, ua mawhai ai, pe ona utala noa tulwai aso o te ai manuia, o whape nao na wholwholaina, e le atua mo I tātou. Hallelujah. Manuia o whai o tātou maua na Yesu Kiriso. Maila, e kakau I so se tangata so I fua, o na tu maui a te ia le mengo le whaatua tua. Amen. Ai sea, a wā le es whaatua tua I le ta ua tātou o ni atali I mani a whino le tua. Amen. A le es whaatua tua lona winga, e le o yese maftanga tātou ma le tua. A le es whaatua tua, longa winga ka kuke le tali tonu I le tua. Tātou te le tali tonu ia Yesu Kiriso na maliu matoi tu so I fua man malo. A le es whaatua tua, tātou te le tali tonu fo ia Yesu o le whaavau. Amen. O mea tā ua te tele whamaya, so se tangata la Kirisiano, so se tangata whātua tua. Amen. E te tau ona tū mau I a te ia pe I a te ia le whātua tua. Amen. A le ngata I lea whamai, a le aila se whātua tua, lona winga, e le fia mai le tua I a te tātou. E persuta so e peon. Amen. A le aise whātua tua, lona winga, e le mawhai ona fia mai le tua. Without faith, e le mwhai fu on tau Hamilton wina I tātou, ta ua I tātou ni tangata Hamilton. Amen. Ai shape a le aise whātua tua. A whamai la apostolo Paulo, o mea tele I e tolu, e tau ona I e tangata mo mua le whātua tua. Amen. A le aise whātua tua, I alona winga o le aise ava noa e fia, pe talia I tātou o le tua. Amen. Mea lona lua whamai o le hope, wha moe moe. Hallelujah. Whamai o so se tangata whātua tua. So se tangata Kirisian whātua tua. Tali tonu le tua. E tau ona I eilona. E tau I ona tu maui a te ia. Pe apai ni hi. Le mea e ngō le wha moe moe. O le hope. Hallelujah. O le ala wha moe moe. O le wha moe moe. O le ola e wha mba. O le wha moe moe le o so o se tangata Kirisian. Amen. Ai ale ai se whakua e lei fu se whaamoe mo. Amen. A o mea ia whamaila apostolo Paulo e te tau ona I ai I so o se tangata Kirisiano. Amen. Mua mua I kakaunga ku mau le whātua tua. Lua e te tau ona tu mau I a te ia le me ngō le whaamoe moe. Hallelujah.
mai ole fa mo so se ke usiano ole fa baba amen chala le na fa ye le twa ya Yeremia amen ya Israel fa mai ina ua fa iloa le twa mai fa iloa ya Israel wa ole twa te iloa manatu twa ya te ilanto manatu ile manuia ile ole mala amen mai la i ole twa mai o ke kuinga ku fo ya te ilanto le fa mo amen e ye le uma la fa mo ole fa ba o so se tangata lava soifua e kakau o mai ai so na fa mo ma o lona fa mo ole fa ba amen so se tangata la ya o soifua mo le o ia te ia pe le o ku mau ya te ia le fa mo e lo ia so na fa mo no we ga falling on mai o lo o ti tanto amen aisha awa fu e lo ia sta to fa mo fa mo le ole fa ba ma memol buli fa mai e te tau na tu mau ya te itato le mengo o le alofa fa tua fa moi ma le alofa amen fa mai la ia ile kolu ia o mea te tau na ia ile tangata tolu ia o mea te tele te tau o maku mau iso se tangata ke usian so se tangata fa tua amen fa mai e sili la i mea kolu ia mai o le sili o mea te olu ia amen pe sili aku ka ua pe mua i mea ia i tolu ole fa mai ole alofa amen mai sili aku mai sili atu na taua le alofa na ilo se lava mea fa tua fa moi amen fa mai sili atu pe a faia ia te oe mau le mengo le divine love of God e se alofa amen o le lofa le mana o le tua tu mau ia te oe le lofa le manga oe apai ni ans amen o le mengo le divine love o le agape love of God amen e alofa amen a o lofa uma o te mana o fa ilo ia te oe le nea fiafi o lofa uma e feio one day e feio amen po le ale manaia, po le ale matautia, po le ale mafana, po le ale mawolunga, po le ale lautele, po le ale lulote o le alofa. Amen. E iai le taimi e feio. Praise the Lord. A whamai ia tū maula ia te ijata o le mengoa o le akapela po le divine love leo le tua mai o le alofa e winga ese matautia. E le aise me whane tonu. Hallelujah. A tala noi le alofa e pe ona tala no fa mai le apostolo Paulo amen le tusina Roma suma tolu fai o po se fulu fa mai o le alofa wa ato to ia ile tu la fon amen the love fulfill the law amen wa ato to le tu la fon uma ona o le alofa amen mai fo Yesu ke bishop praise the Lord matayona lo suma lua amen e foi tau e mai ele ai se tu la fono e sili atu ile alofa mua alofa ile atu lua la lofa tu ai amen fu mai o tu la fono sili ona tau tashi male lua o le alofa ile atu alofa tu ai amen mai la yo le alofa le o mafai ona tau fai o mafai ona tu fa tashi o mai tu la fono amen ile mengo le alofa praise the Lord. So te feta la nola ia te oile nea fiafi ile ta ua male amen ile ese o alofa amen o te mana e whailoa ia te oile nea fiafi ina ia e matuala ngona ma ia matua ta ua lolo to iaile me sili atu iso o se mea o le alofa lea amen a tala noile alofa e whai tu ai ngā alofa o tala noile upo le tua amen o tu ai ngā lofa i o lo fa penau na fa matala ina ilinga ngana e leni hallelujah pe ona fa ilo ile ne fiafi praise the Lord ele tasi si alofa ese uma tu ai ngā lofa amen ese fo tata wo lofa to fo tata o mo ku ai ngā lofa ele tu sha mo tata wo lofa amen praise the Lord a ole melo te fia la norma o fai loile ne fiafi ole me ole divine love ole tua amen e te tau ona ia te oe tau ona ia te ole lofa mo lo te la no ai
ia ile tusi pa ia e ta ua le ngana eleni ole Eros. Amen. Ole Eros. Ole alofa lea ile vao she whaingawo. Amen. O she maftanga. Praise the Lord po ole vao she toi kamama tina. Amen. Tama maliteni whai she whaingawo. Praise the Lord. E ta ua le alofa lea po le maftanga lea ole Eros. Amen. Ole alofa e whapena ona i whalongona. Praise the Lord, ma me o feelings o le tino, ma le mawhauwhau. Amen. E whapena ona alofa i le tama, i le teine, alofa i le tama i tina. Praise the Lord. O le alofa la lea, e iai le taimi e matua mawalunga e pasi mai le langi le meo o iai le mawalunga o le alofa lea. Amen. E matua e iai le taimi e matua i lo noto, e matua lang tele, e matua o. Amen. E matua i praise the Lord. Ai mai o te manao e whai loa i le nea whiawhi. O le alofa leo le Eros. Amen. E iai le taimi e wheo. Amen. O le ale matau tia o le alofa, o le si tama i le teine. Amen. O le o tama i le tina. Amen. O le wo, praise the Lord, tama i le teine le tama. O le ale matau tia o le alofa. Hallelujah. E iai ale taimia e wheo. Amen. Lona winga, the Eros love, praise the Lord, e wheo. Amen. E leo le alofa la na leo te te ala noa i po le whaasoa le upa le tua le nefa. Amen. O le alofa e mawai, o le alofa e o le alofa e wheo. Praise the Lord. O le Eros love, o le alofa le e wheo. Amen. Praise the Lord. O le alma whana al mawtanga, e al taime e fukiurua. Amen. O le alma o lunga, le alma anaia, praise the Lord. Ma whana al mawtanga. E al taime e tau e misa i whesesha. Hallelujah. O na tātou i loa ila ia, o le Eros la. Amen. Po le alofa wha le uo, le wha al mawtanga le angali. Wha le uo. Amen. Ele wha maoni e iei taimia, e mawai iei taimia, e wheiho i le nano. Amen. Awai le taimina, awai le tangata le nei o Iosefa. Amen. O iei Iosefa iei kupito. O lona mata ai le tangata, sa iei tangata le ingo i a Potifar. Amen. O le tala lantus po iei whamaya, o Iosefa whamai o stangata la lelei, au lelei, amen, atamai, mapoto, praise the Lord. O le ala lea, na tōsina i ai le awa Potifar. Amen. A o ia lea, o le awa Potifar. O le almele utipu i, amen. Lona winga, o le whamaoni le awa Potifar, ia Potifar e tu shamale la mafta. Hallelujah. Lewa sawa mana oya. Lewa mana o ia Iosefa. A tau te loa whaftai o nor whamao no tamatani. Lona winga. O i tātou te loa, praise the Lord. So le e wheo. Amen. O le lofa mele ngole i Rosla. Praise the Lord. Lona winga. E wheo. E le tō mauso na whamao. Amen. Po le ape ono tala no, po le alma tau tia, po le alma, po le ale le. Pa ia i taimi fa le tono. Amen. Pa pena fo ile la fo i antabita. E ma show ria malana ma. Amen. Patsip. Praise the Lord. Lalmen fa ia fine le. Amen. Lena mana o tu ia antabita. Lalmen e sha tau ona fa maoni. Aya. Ele fa maoni ile la mafutanga mauria lona winga. E wheo le Eros. Praise the Lord. O le alma tau tia, po le alma ne. E ele taimi e wheo. Hallelujah. O le si alofa. O lo tala noa i le upo le atua. O lo tala noa i le mengoa. O le stocks love. Amen. O le alofa le a le aing. Family love. Amen. E alofa i matua i alantou whanau. E alofa i whanau i alantou matua. Amen.
e alofa i le uso il tuo fine, alofa il tuo fine le tua mani. Praise the Lord. E ta uala le alofa le ole stouts la. Amen. Again, e feo fo ile nei alofa po le a le matautia o le alofa o mātua i ala tu whanau. Po le a fo ile alofa o mātua o whanau i ala tu mātua. E iei fo i taimi e. Amen. E feo ile alofa. Praise the Lord. Fsili o fia ni mātua tama tinau fal pui pui o na la tu whanau. Hallelujah. Fia fo ini whanau o fiote o na la tu sauanga mātua. Amen. Fia foi ni uso mantu fin, to ngane mantu fin ya men tau mamisa. Praise the Lord. Lona winga ole stouts la. Ele fa maoni foi. Amen. Ele ku mause yo il fa mau. Amen. E yai le taimi e fei o le nana. Ole alma tautia, ole ale peono fanti, ole ale mafana fana maftanga. E yai al taimi e fei o le lufa. Hallelujah. If I pay enough for the filial love of God. Amen. Filial love por filio. Amen. Ole love for le fa ale wo. Amen. Ile maftanga fa alkeushan. Brothers and sisters in Christ. Amen. Polo love for le te love for iso stanga tele aina tele. Amen. I te love for ye ole brotherly love as a brother, as a sister. Eta ole brotherly love, the filial or filial love. Amen. Again, polea fo il matauti o lo walofa, polea il mafanfana. Amen. E ye fo il taimi feio il nana. Amen. E le tuma. E ye il taimi feio. Hallelujah. A ye le lofo te fieta le noa li ne fefi. O le lofo le fa le tuo. E ta uole a capella. Amen. The agape love of God, if maya ole paule ole alofa, ele feo for my ele uma ele muta amene, ole alofa for my ele mafai on the farm, talaina ni upu for my ole alofa to mawe farm about. Praise the Lord, the unconditional love of God, the love that never end, never fail. My ole alofa le ta ole agape love, amene. Ole alofa la lea, ele ta ole. Or the divine love of God. Amen. O le alofa la le mana o le tu e kakau nga ku mau I so se tangata ke usia. So se tangata fa tu o so se tangata so ifu. Amen. E tonu a me fa mai kau nga matu atu mau le na tangata. Tu mau le kanga le fa tu tu mau le fa mo tu mau le alofa mai a le silio me na tonu. Ole love. Amen. Praise the Lord. E kakau o ku mau I anta oi le love le ole tu. Amen. Aisha awafu ele ele mavai. Amen. La love la na le tu la noi fa mai. Mai peke ka ko ki kau kala ngana tangata atu o angel. Amen. Speaking tongue. Praise the Lord. Le fa mo. Mai pe tātou te tautala I ngangana a tangata at o maangin. Praise the Lord. Longo wingo lo tala noi le mea lofo le speaking tongue. Pon ngangana ese. Amen. Ai whamaya peia ke oela po le ale matautia. Amen. Ole alo ole ngangana ese. Praise the Lord. Po le ale shawo ka kale ngangana ese. Aya. I ale ya tat ola le mengo le divine love le amene longo winga famaya ele sha nga le tat o me alo fole o nga na sis amen nanga le fitala ele opole tu mai peta o tale nga na tangata at o ma ngelu ele sha lo fa lono winga ele hanga speaking tongue is in vain amen mai pe ya te tat o fole me alo fole perfect ka ko ke perfect lo no ngon tanga te fa iloina le fina ngalo le tu amen awala mai le fina ngalo le tu praise the Lord fa iloa tu tanga te fa ma fa na tanga te fa mai po ia le perfect amen pe ia le me alo for perfect ani fa iloa le me na o le fina ngalo le tu ai ale ia le lo fa lo no winga
Praise the Lord. In vain for the growth time. Amen. Hallelujah. Achacho baba ina yele machauchi achele. Le makoi makau ki o le mele ngo le lofa the divine love le ole tuwa. Amen. Le mana ole tuwa kakau ma yaya choi. It's tauna yaya choi. Hallelujah. Maya fa kusha fo pe ake ka ko le me alofa le ole fuwa. Mai pe tu faina tata umea uma. Amen. If fanga ye mantiva, I ale aishi alofa. Amen. Lono winga ile ngafa. Hallelujah. Praise the Lord. Mai pe ya te tata ofu I le fatu tu aka ko ke faye va venga. Amen. Faya tu ile mama ya lu shami fa ko shami shawe ya lu ko le mama. Amen. Pe ya te tata fatu tu fa malo loi mai fa va venga. Amen. Fa shawe wali pili fa pula tamaso. I am no tanto mole alofa. Amen. Ono winga ile ngafa. Praise the Lord. Pe ya no fa alofa mai ya fatu tu fa mo alofa. O shilo mena te olo le alofa. Amen. Pole alava le tu ainga mea tanto te faia. Pole alava le tu ainga mea alofa. Pole alava tu ainga vala wino ya te tanto. Praise the Lord. Mishi tanto mole alofa. Lono winga wale isho nawa. Amen. O ile me o taulanga fu mai o fuino tatu tino. Ina yesu wina e fai ai pe o shi tatu taulanga tatu fai taulanga ile tu. Hallelujah. Ai ale ai se alofu. Lono winga tatu ti o ti fu. Mali liu fu yesu wina fu o tatu tino. Praise the Lord. Ile o mai ile tu. Amen. Praise God. Ole lofa leo te tala no apio no fa ilo le lofa leo le tu. Amen. Ole lofa lea ele mavai ele uma ele fuina fo ishe tatu le lei po se mele lei te faya mo faya. Amen. The agape love of God. Ole lofa lea o loko tala no ile tu. Ai te tau na yai so se tangata so ifua. So se tangata tel tonu so se tangata fa atu tu ile tu. Amen. E kakau ngai ante ia le divine love po le alofa winga eshe le alofa matautia leo le tu. Amen. Le alofa le fuina pe on fetu le fuina isho tata ulele. Ele fuina ishingal wenga po she au ondanga tata uchifoi. Amen. Le alofa le na fatino ile tu. Ilona atali. Praise the Lord. Amen. Le mele le alofa ele ifa. Praise the Lord. Ele ifa kali ele tu she o tatu le le on faya le fa tanga mo tatu. Ele ifa tali le tu she o tatu wa meto. Amen. Na tell no ale bro mo tatu li. Praise the Lord. Ma ele ifa tali le tu she o tatu le le. Ele ifa tali le tu she o tatu wa meto no na ona faya le fa ona tanga mo tatu. Hallelujah for me. May na fire lava na shaunia ile tu alfa tanga tatu au kako wanga sala pia. Amen. Bayan macam ti ole lo fole ole tu. May na tape na hina alfa ole tanga ile tu. Na maliu lava Yesu ke visho. Amen. Na avea o ia mapolonga, na avea mauna, na o i maliu on maliu ilongo le sacha. Amen. Ole ata le ole mengo le a capella gole divine love. Amen. Ole alofa winga eshingo o yoti. Amen. Ele fuina la pele fatali le tuo. She yo tato le lei, she yo tato fa maoni. Amen. She yo tato wanto to ona fato alofa le yate tato. Hallelujah. Le ina tape na ina le tu. Menga maliu wa Yesu. Au tante wanga shala pia. Amen. Le lofala na o le ute fia tala no ai le nei afia. Amen. O le fishi fa mate ma fai ona ngaka ko. Fa mate ma fai ona tante o mo le lofa le o le tu. Hallelujah. One fi ole me mo. Praise the Lord.
Ile manato tata uma manato tangata uma. Amen. Ele ai sheshi e mafaya pe fatusolia e mafaya ona ola ma ia maua le alofa le. Amen. Tala no ai the divine love le tala no le upolejo. Amen. Ole tali, ole praise the Lord. Paul manatu malamona shos tangata. Ele ai sheshi e mafaya ma faya le ko ingalo. Amen. Le sheshi e mafaya na o nga leika an fai o nga ku mau amene le alofa le fema le tua ya te. Hallelujah. Amai o tau te na oi fai loa ya te oi le lau tala noa te oi amene. Praise the Lord. Ona o le lau fai loa ya te oi yes e mawhai o nga ya ke oi amene. Pe a fai ya ke oi me ya lau tala noa le nea fiafi. Praise the Lord. Le lau tala noa te le nea fiafi. Imea amene po o mome o ingredients. Amen. I will talk about the ingredients of love. Amen. Of the divine love. Praise the Lord. A fai kwa pe mai ati a wale she ma fai o na lo fai pe o le lo fale mana o le tu. Ele she ma fai o ma ko ko le she ma fai o na fai. Amen. I will talk to you about the word. I will show you about the word of God. Amen. Ayante oe. Praise the Lord. Ayante oe mea ia, amen. Ona ufayatura ia, wayante oe le mea ngole lofa, sili ese po le divine love, le mana ole antua, iante oe ma wetu mau yante tata. Hallelujah, praise the Lord. Ele ese si mea sili antu ile lofa, amen. Pe ia lo tatu tala noi manino le upole antua, tala noi mea lofa fale nganga, oni mea lofa sili le mo tata. Ava mai ale le upole tua au no tanto mo le divine love. Amen. E mo kwa ile invading o ma tanto mal. Hallelujah. Pole alma sha wole la uma. Amen. Pole alma tau ti ol fai va venga. Pole alma tau ti ol fai fa malo longa. Pole alma sha uma le manaya. Amen. Le tau tala ngana ese. Praise the Lord perfect timing. Ai au nola tanto mo le lofa. Amen. Lona winga ele ai sha nga me umala. Praise the Lord. Mai Yesu tau tau mai wo kusia tu la fono. Mai wo tau tau tu la fono uma. Amen. Ele tu la fono tasi ole alofa. Amen. So o se manatu ma se maile tu mo tatu. Praise the Lord. Amen. O te fia tala noma o fa aloa tu oi fa ma lo shile ne fia. Hallelujah. Ele se me shili le lofa. Eros love. Amen. Po le lofa fa ale ungali I fa ale maftanga tama malte ini. Praise the Lord. Pray friends and care friends. Amen. Ele fa mau ni le tu mau. But aya ke ka kola le lofa le tua. Amen. O le alofa nga le eros love. Amen. O le amo kua silia kua mautu. Amen. Praise the Lord. O le hafo ile fei o le alofa o le stouch love. Amen. Ile alofa ile ainga vao matua mawhanau o le vao o tuangane matua whawhine. O le hafo le fei o amen. Ai te itat o le alofa le o le tua the divine love. Amen. O le maftanga matua whanau o le amakua shile o malus. O le maftanga le uso ma le uso tua fine, amene, matua fine, tua ngane, matua whawhine, amene, o le amakua shile o na mausali, pe a whaia ia ke ka ko le divine love, o le the agape love of God. Amen. Yo ofo I maftanga I kalesia, tono uso matua fine I le tua, amene. O le afo I le feo la tai me fei social. Ai afa apea e ante oe le alofa le po le divine love of God. O le maftanga fa ale aingo le tua fa ale uso fa ale tua fine. Amene. Brotherly love, sisterly love. O le amakua shili lona manosi. Ma o le asili fo I lona mautu. Amen. Fai fo e fa fonga mai le ne fiafi. Praise the Lord. O te fai loia te oe. Amen. The divine love of God will never fail us. Amen. Will never fail you. Praise the Lord.
Umano jala nola ia te oile ni fiafi. Ingredients amene ole lofa amene tātou te mauala tātou ia meana amene ona ufai atu la ia te oile ni fiafi ua ia te oile lofa le mana oile atu. Praise the Lord. Amene. So fatalo fatule ne fiafi la tu umala wa fayona asisila fo ima fa fonga mai ile tātou pokala mele ni fiafi. Amene. Fatalo fa aman we telele tu wa yan to umala wa fayona ona ye du mon tātou pokala mele ni fiafi peno fato e fa malu ro to apa fa pe ile fayona failo antulo shwa fa ne fiafi. Amene. Ala talo ina ia whaman me telele tua ia tu sai male mafuta mai ia tātou pokala mele ne whiawhi. Amene. Tonu ia le la tā mawai fwe ia tā sina tātou pesi te mafuta mai and meditate. Amene. Please stay with me. Share tātou pokala me whaman mole. Amene tātou friends ma ainga ina invite for you now on to while ne faman yanga lato. Praise the Lord. Faman ne telele tua ne fiafi na tata pese e fa penao na e vai ro mai ne fiafi ya na te fa we na ino tata kalami the infallible word of God. Amen. Faman ne le tua ne fiafi. Hallelujah. Ti ilele fauta uta pulele tua me uma. All right, here we go. Here's another one for you guys. Come on, put your hands together. Come on. All right, y'all, let's take them back one more time. Yesu, Yesu, say Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Oh, Yesu ilo walanga. Sing Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Yesu, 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 Yesu ilo walanga. Oh, Yesu ilo walanga. And remember this whole song goes like this. All in the four, I feel it, talalele. Santa o aine, ole no voa feel it talalele. Santa o aine, ole no voa feel it talalele. Santa o aine, Santa o, Santa o, Santa o. All right, where my aunties at? Come on, I'll tell them. Feel it talalele. Santa o aine, ole no voa feel it talalele. Santa o aine. All right, where my sopranos at? Bring it, my light. Pati ai mavidi e atua lo matai elele ai não sabalinga elele ai não sabalinga ona via lea ole tua vai o tenta mo e ya matala Yesu lo matai elele ai não sabalinga elele ai não sabalinga ona via lea. All right, y'all, let's take them back to Samoa. Onte pese, onte pese, ma bibi. You know what to buy. You know what to buy. Sili. Yehova Shema, afio ia ile mene.
pese masiva e abatua inemina. Oh, te pese. Oh, te pese. Mavivi. Iloatua. Sili. Come on, tell us it. Jehovah Shammah. Altos. I feel Soprano, say it. Oh, te pese masiva e abatua inemina. Are y'all ready to break it down? Let's go. Say. Soutao. Let's take it up a notch. Yasilo. Sequisi.
ia biele tua ne fiafi tono le ua te fa o wina fo il tato po kala mele ne fiafi ai fa o wina il tato po kala mele ne fiafi te fa talu fato il tato au fa fonga fa ona mai mo fo musisi le tato po kala mele ne fiafi te fa talu fato ma fa me tere le tua tu sai ma fa fonga ne fiafi au fa nga solo le tato po kala me ia mole silfia o ilavo ye semana onga ameni olo o fa penao na astofita tashi olo o fatino ina matu mafta talo anam chali o matua ingalua mano lenga ia haleluya olo matua fa penao na fa manina le tu le olo tu fo yo ilavo fa penao fa fonga ye semana onga ameni. Praise the Lord. Utele mana utele lolo mana onga pawan me ute tasanga ni fiafi la to uma na miele talo kama yes o famsa amen o le tato le sanga yo le thumbs up so afa page mana mi se talo le lava se mana onga. Praise the Lord. Pawan me e fa tua mai tan tonu le tua Yele mana le talo, amene, yele mana le upole tua, aleluia, yele mana le swafo Yesu Kristo fo mai ifo, mea lava, o mea mai fai o lanta wingoa, e ifo ile swafo Yesu Kristo, amene, praise the Lord, afapea e yele ngoa le kencha, amene, lona wingoa le kencha, ifo ile ngoa Yesu Kristo fo Yesu, o le toto mo walunga is a name, amene, e ifo fo ile swafo Yesu Kristo. O le alava o le suka amene o le alava le tuainga fafita au le ale tuainga mai le alava le kuainga mea laimana mia tato. Praise the Lord for mai o ngoa uma amene o mea uma yoyo lanto wingoa. They bow down to the name of Jesus, the name above all name. Amene they follow na failo ne fafi la lava tuainga mana onga. Hallelujah. Fatu tua matantonu le tua. Hallelujah. Le sheme finta le tua. Amen. Umatata po kalame stalo mo oi. Awore ngalo ya to oi stofita tashi. Molofa penalty ina tu la to umalava yema na onga. Amen. Thumbs up or say yes. Mala to umalo lunga tata po kalame. Olo matu stalo mo oi. Amen. Masho to umalava. Amen. For winner tata pokala me lo tala no le divine love o le lofa mana le tua. Amen. Le ala la tala no tua ile ne fiafi. Praise the Lord. Pay on of ilo e ma fai ona ya te tata me fai ona ya ke ka ko ona ya te oe ya te ule lofa le. Amen. E tu sai male upole tua. In fact le upole tua is infallible. Le upole tua e moni mafamao e tanto tusi lea o le ala tala noa tuai i mei ngō ingredients o le alofa. Amene e mawhai a whaapea ia te oe ia mea uma ia o characters o le characteristic of the love. Amene a whaapea e ia ke oe lona winga ua ia te oe le alofa lea po ua ia te oe le divine love leo lea tua. Amen. Ele se o le alofa le lau tala noa ma le me o le kuka. Amen. O le kuka foi le kuka. Praise the Lord. Fata inga o le sapasui. Amen. A whapene e foi le sapasui lona winga e le tasi se me avei e le lua e le tolu. Praise the Lord. O le mako e ke leo ingredients e tu ui te tolu. Amen. E whapenao na ngaosi ai o na mauaila ia o le sapasui manongi manaya matango fia i tau sama. Hallelujah. E tutusa le lei ma le alofa. Amen. O le alofa foi e le na o le tasi se ingredients. Amen. E iai ia me tu ufantasi. Praise the Lord. E ku ufantasi o na mauaila ia o le mengo le divine love po le alofa silisi ese lea o le antua. Le ala ola tala noa antua e tu sai ma le upule ale antua about the ingredients of love. Amen. The ingredients of the divine love of God. Amen. So lona winga fa pe le la tala no mea umaia
o ingredients ye ka kaunga ya te oe taona ya te au ina ia I maua ye oe le mengo le divine love po le alofa sili le ale mana o le tua e ka kaunga ya te I tātou. Hallelujah. Ili fai upo e wha olo o tala noa mai ai amen anga ili fai upo e manu ili fai upo lai wha al tātou tusi le amen o le mea mo po le ingredients mo le alofa wha mai e ono sai le alofa, praise the Lord. O le mea mua e kakau o le alofa pe ono whato le alofa e le tasi se mea divine love mea mua e kakau o ngai ai so se tangata, praise the Lord. Man tu o le whau o le alofa o le kako kuka le iai o le alofa, amen. O le mea mua e kaunga ia te oe tauna ia te au e tauna ia te oe le mei ngole ono sa o le patient, amen. Praise the Lord. Le mawhai ona ia te oe le alofa le antua e le mawhai ona ia te au le alofa le antua pe a whape le oa o stangata ono sa e le oe fo stangata e te iloa ono sa, amen. Praise the Lord. Au le ono sa o le fua le o le anganga po le ingredients le o le makua e isu e ngaka, amen. E le mau anō fi e le mau fi le mengo le onsa aisia a wafo e praise the Lord fa mai le apostolo Paulo na le mita o po lima, amen. Efesio fa mai le Roma fa mai o le alofa, praise the Lord. Mai o le ono sai fa mai ka ko ke maua I fia mai puapuanga, amen. O le puapuanga a se ilonga e tupu se ilonga e ui ka koe whawhita uli se ilonga e ui tātou puapuanga, amen. O ngā la whato ai loa ai, praise the Lord, po o oe o stangata o nisai, po o stangata o nisai, po I ante au le mea le ngole o nisai, amen. Mai Paulo, mai o nisai, o le o nisai e tupu mai puapuanga, praise the Lord. Le sai le li whaola, amen. Mai sa ono sa ile sasa malta sa ono sa ile po mal fianu amen o tau e munga, praise the Lord. O le maa ma le lau papa ma le ala, praise the Lord. Nga matua I fia ngai mai Yesu ke bisu ai mai na ono sa I o ia na ana ilo na tamase I o yoti fo ilo mo le santa na le Filipi la mta po ilo, amen. Lona winga so se tangata so I fua, amen. E te tau ona iai le ono sai, hallelujah. O le ingredients mua, amen. E ilo ai a te oe kaunga iai mua ia te pei al fuinga sa psui, amen. Kaunga ko iai o ingredients mua o le fasipomi o le fasimamoi po le mua, amen. So o le alofa e te tau ona iai le whaatu le ono sai, amen. So I manao ia te oe le alofa le tua manao, praise the Lord. E ia te itātou le alofa le whatua o ia le alofa e le mamai, amen. E le feio o le tua, praise the Lord. Lona winga mua e ka kaunga ia ke oe le fua lona sa le sile fua le nganga pa ia, amen. E le whaingo fia sia a wafo e o lona sa e maua I puapuanga, amen. Se longa o tupu whainta, se longa o tupu pupuanga, amen. Whawhita oli o nala I loa I tangata o lei I lona sa I le atu, amen. Te lo tātou, praise the Lord. Va vea le meo le leo sa, amen. Me fui le alena feio ma tanga mali, me le alena feio le iros feio, praise the Lord. Le storch love feio, amen. Le filia asia a wafu I le sa o sa, amen. Tu puro whawhita uli ia misa papena ona whaielesi mele whiwhielesi, praise the Lord. A vai o tau whamaia o le alofa e te tau ona sa, amen. Tau nei a te tātou le fua o le ona sa, praise the Lord. O le mera na lua whamaia e tau ona I a te tātou whamai e ona sa I le alofa e anga malu, amen. O le alofa e tau ona anga malu, amen. O lo whamatalei whamau le kindness, praise the Lord. Lona winga e te tau ona iai le anga malu I a te tātou, hallelujah. Le mwhai ona ta ua tātou e alofa pa whape le esi anga lelei, amen. Le esi anga malu, hallelujah.
a fa pe e fa ku pe fa tu le fa ku ka amene ku ye lon sai ku ye le ngamalu haleluya amana o cha chau le lofa le fa le tu amanga o ka ko le feo cha chau ile lofa amene pe ku mau ya cha chau le lofa ele mo fai ona ma vai le uma amene le feo lo no winga chau na ya cha chau le me ngole ngamalu amen le ngamalu kindness praise the Lord ina ia mawhai ona ia te I tātou le lofa matautia le lofa si ese leo le tu amen o le si ingredients whamaya mai o le sai o le malu whamaya e kakau o maku iai male le losi vale amen e le losi praise the Lord amen hallelujah whamaya e le losi le lofa amen o mea ia e te tauona ia te I tātou e kauonga ia kia au lo nisai e kauonga ia kia au le ngamalu e te tauona le losi praise the Lord amen ya losi lo no winga wa o le mea mana o na amen hallelujah lo no winga ne te tauona ia te I tātou le mengo o le losi vale amen mo le mana o na o le langa o na tu puai mo le anga sala hallelujah o le lofa le o le tu o le divine love e kauonga ia ke oe te tauona ia te au e ala lea I le ia te oe ma o le sai ia ke oe ma o le anga malu e ia te oe ma o le losi amen praise the Lord e ala nda a sala tātou ma tātou Faya ia le sala ma misha ma tupu ia vai inga ma feo tanto wala lofa amen ma losi praise the Lord hallelujah maya ingredients mo ke mana ia ang whapena na tu ilo loto pata wahina o mea ngai pe lo se faya tu te lo tangata whamai ele mwhai ona ia te ilato ele mwhai kapo ia ke kapo le lofa le whalentu the divine love. But I'm telling you, le upo le tu according to the word of God. Of course, im fayonga ya te oi, im fayona ya te au pe afa pe ya ke oi uma ia mea ia le mana o le upo le tu, le fame le upo le tu, mai le lofa on sai, le lofa yang malu, le lofa e le losi. Amen. So I love mea e fa pe na ona ya malia lo tu mela we. Amen. Family no chacho no tolal me wa mai le tuo lal me fo ile tuo praise the Lord no winga chauna mata ngalo chacho amen ala nga fio no fo mana o chacho me ile mafti amen no shi me te ala yo ve she fo mo le to lo mo fana te o ve she mo fana amen te ya mo mane mana ya mo changa praise the Lord ya ai ko ke ya mo ko mission hala onal mana na maya le lofa le tu le lofa maya le lusinos praise the Lord ole on sai ole amalu maya le losi vale le lofa praise the Lord ole melo na fa maya fa mai ele mita ole mai ole tau ole lofa tau na humility kama yele loto mawala amen maya le mita vale praise the Lord amen. So stanga te fa mawulunga praise the Lord lona winga ele o ya te ia le lofa amen. Ole a fo ya le ai ele lo te mawulunga fa mawulunga amen. Lona winga wala vale le e fio I tato te lo te praise the Lord a ole lofa le tu te tauna on sai ia ke ole on sai pono fa tu ole lofa it's like pe ole kuka amen. Ole ngol ku le lofa amen o ingredients la le fai ona mo ta to le mele ole lofa le divine love le tu ya te oilo ni sai ka mai ya te ta to le ang malu amen ka o male lo si ta to fa e te tau ona ave isen no le mitaban amen praise the Lord no winga o lo tala no fu mo le humility ka o ya te ta to le loto fa maola amen langai o ile mafua ina feo jaja bolofa praise the Lord yo no fa tu sai mal upole tu
mafutanga whaala mali e wheo, o le ainga e wheo, amene, whaale uso whanto fine, amene, in Christ, praise the Lord, e wheo fu, aisha, a wafu e wheo a tātou e mei, amene, a le ai se loto mwalano, praise the Lord, lona winga e wheo al mafutanga whaala mali, amene, aisha, wai manatu I fole si praise the Lord, e manatu al tangata I e sa o nei, amen, te manatu fo ia o ke a kokoa, e sili atua, praise the Lord, o I lea leiona, ona whei, amen, ai a whai pēla ia te I tātou mea ia, amen, anga ono sai, anga malo, le roshi, loko maula, le mita, mei le mika wana, praise the Lord, Faisa posui ma moe lia, amen. Agi angisenga, praise the Lord. Kuwa mane, isime tu ye, amen. Masima, hallelujah. Abaila ye pole ale tele afa penge si fulu lo sapsui I tofu altanga talen sambo sapsui, amen. Mai si fulu lo sapsui. Eta si ala o sapsui, amen. E kaunga ye le tasi o sapsui, o le best ngau sapsui mo. Hallelujah. E mafu sia. Awa fu o lai anto o toa o mai mea, amen. E fausi e ma mea silia yo na manongi ma mana yo le tausa. Hallelujah. Fa pena fu le divine love o le tu. Hallelujah. O le a fo le a misil kas pe misil le lo, amen. Pe misil ko lona wenga o feio atato. Hallelujah. A o le lofo le fa le tu. E te tau na matua ato atoa o mai mea ye mana o mia e maua ia tata o le mengo le divine love o le tu. Amen. Melo na fafa mai ele mita pele ele Matamita mali longo le atole on fa mohuluma tawona yele humility humble, amen. On finangalo na le tu so stamata no to molalo so stamata ele malo ale se to lo ele mita lona winga wale nata mata lo yai le lofa le amen mana umia ina I ato to ai tato ile mengo le divine love le lofa mana le lofa macam cia leo le tu. Hallelujah. Praise the Lord. Olisi increase lo fa ia me ia fa yon tu fantasy ina ia mawai le divine love. Amen. Praise the Lord. Fa me yon tu fantasy. Olisi melo na lima fa maya. Ole lofa amen mai elea mio matanga. Praise the Lord. Mai elea mio matanga le lofa. Amen. Amana o tātou, pēo whakole sile ingredients e ku'u e kōinga ia maua tātou le mengo divine love, amen. O le ave esira, le a mio e le tauona e ate tātou le mengo o le a mio matanga, amen. Praise the Lord. E tātou nuna e silfia tātou na te whafunga na te lo le mengo le a mio matanga, ma le a mio le amen, ma le a mio sa. Ai whamai o pole atu o whamai o lea lofa e lea mio matanga. Amen. Amana o mia e tātou awa peka ku ke mga o mia ina lea lofa leo le tua the divine love o le tua ia ke oe mau. Amen. E le taula na ia te tātou le mengo lea mio matanga. Amen. Praise the Lord. Ia tātou no na te loe le tua tau whamtala ina ia te oe mau. Amen. Ai pe ona o whai loe le nia whiawhi. Praise the Lord, our families and friends. Na tu umo whanu molongo mai. Amen. Ole mana onga le upole atua. Praise the Lord, pole upole atua. Olo tala noa ile alofa le amamana le ole atua. E te tau ona ia te oe. Pea no whetu, wansia ia ke ka kou le alofa le ole atua. Lona winga ole a vea se a inga se umali isili ona whiawhani. Alo lofa ile eise me feia. Leise me e tamu misa, leise me e hangisala. Amen. Whapena fu le ainga aia te I tātou le divine love leo le atua. Amen. Ia ke ka kou mea umaya le mana o le upo le atua lona winga. O le a iei fu I se a inga sili on whianwhani. O se a inga sili on alofa. Amen. E le aini mea o ni vai inga le ini misa le ini tamu. Praise the Lord. Pe a whapea
ia te I tātou le alofa leo le tua. Amen. Maia o le alofa le tua le e lo se upua o le upo le tua. Amen. E ona whai atu te tala noa tu te le tala noa se meo manatu iai po se meo lo mawhufo no o te tala noa ia te tau I le mea le whai mai ai le upo le tua. Amen. Le mea le tala noa mai le upo le tua. Praise the Lord. Mai na ia. O le mea ona lima. Whamai o le alofa. A whape ia te tātou le alofa le tua. Whamai o le alofa e le a mea matanga. Whamai le melo no whamai e le sa ilia e ia na lava mea. Amen. Praise the Lord. O le sile ingredients o le divine love. Amen. O le mea o le e le kakaonga I ele me o le selfish. Praise the Lord. O le ingredients le o le mana o e tuu fantasi fo I tono le. Amen. Ina ia mauai le alofa sili le o le tuu whamai Elea mai ele sa ilia e ia na lava me. Praise the Lord. No vinga ele o se whailonga na Yesu alofa I tangata. Amen. Ele o ia te I tātou le alofa le o le tua ka whapea. E ia te I tātou le melo le selfish. No vinga sa ili lawa e whatainga. Amen. Te le manatu le tangata. O ke le manatu le siusi o le stua fine Alua mo sa ilia mo. Amen. Awai tala la apostolo Paulo le Kalesia na Filipi. Amen. Le mta po luo fa tolo fa mai ia e manatu I mai sia o ke mga kuya o ila me. Mai na lua mo le sia o te malua mo. Amen. Afa mai o le divine love le lofa le fa le tu. Praise the Lord. Mai le lofa le fa le tu. Amen. Ele ka kau onga sa ilia e ia na lava mea. Mole selfish. Lana winga wa manatu wa tangata ia na ia. Manatu wa ia te. Hallelujah. Lana winga o le sile ingredients. E whape na na tu o whaitasi tonu. Praise the Lord. Ina ia whape na. O na mauai mo ia whape ngā mo ia ki oe ei maa o le lofa leo le tua. Amen. O le awa le selfish. Amen. Praise the Lord. Ya ngata le manao. Amen. Mali bieleli. Praise the Lord. Saole. Amen. Ya pamaya ya ngata le manao le mele ya te oi mele ya te. Hallelujah. Awal lo si. Amen. Awal manao te le wa lo no winga ile o si alofa le mena. Hallelujah. Pe ono fetu. Once a toa ya te tatou me ia eiva mele tala noai. Amen. Once ya ke oe uma mea lona winga o te whaeloa ya te oe lona winga mo o tātou I lea lofa sili lea pole divine love le mana o lea tua mo tātou. Hallelujah. Once ya ke oe le onu sai aluaku iei maleanga malu. Amen. Aluaku e male le losi vale. Praise the Lord. Aluatu e male amio le le amio matanga. Amen. Praise the Lord. Alua koe mal tangata ele selfish ele sa ilia ia na lawa me manatu mo list tangata lofa list tangata fua I mo list tangata. Amen. Lona winga wala talata o le mau ele mengo le divine love o lento. Praise the Lord. Famaya tu maul fa tu maul fa moi tu maul le lofa. Praise the Lord. Amen. Ava pe ke fua Ava pete e te afuini for example ava pe o te to anga amen o ke fua I te to anga fua I tangata. Praise the Lord. Ai o ke ika I sistamata. Amen. Lona winga ya. Ele o le mena le mana o le tu. Ele o se lo fo le mon mena. Amen. That's not a divine love of God. Praise the Lord. Pe o te lo fo I le tangata o te ita le tangata. Amen. Ele o se lo fo. Ele o mena le mana o le tu mau ya te oema. Praise the Lord. O le alofa le mana o le tua le upo le tua ka kaunga ku mau I so se tangata. O le mengo le divine love. Amen. O le alofa e onu sai. O le alofa ya ngamalu. O le onu sai. Amen. O le alofa ya ele lo si male. O le alofa ele fa mawoluma ele mita male. Amen. Mai o le alofa ya ele amio matanga. Praise the Lord.
Melo nono mai le sa ilia iana la mai. Le wono, amen. Lono winga. Praise the Lord. Ole ngande le ona nefia fi amishele upo le tu. I am not perfect too. Praise the Lord, but I try my best. Amen. Afa peya te itato me. Ole mafchanga le ai ole amatu shilo no moshali. Mafchanga le kale shi ole ashilo no moshali. Amen. Le okevishana ole amaku shilo no moshali. Praise the Lord. Mafchanga fa ale wo. Amen. Ole amaku shilo no moshali. Mafchanga ile va usumtu fa fini fa na umatu ole amaku shilo no moshali. Mamalosi. Ya fa pe ya te tata o me yo tala no to ile ne. Ele o limema ya cha. Amen. Ele o so loto. Ele o so me o manga o. Amen. Ale upo le tu. The infallible word of God. Praise the Lord. Amen. So lela ko kikia ako ya ingredients ol ka ko. Amen. Ona mo lola ia ol ka ko ko le fi ole divine love le tu. Praise the Lord. Amen. Pero no fali no mo polea ke le o subsui I kawa mai se o subsui ka se mo ko shilia na mana ia. Amen. Aisha pe fa pe a ko mai ingredients o subsui. Praise the Lord. Amen. Ai afa pe polea o mai ai mishira ngi pe mishir ma shi mai shi ise ku ko no winga. Ele a to ashi na le. Praise the Lord. O foi la tata o ku nefia. Amen. Le alofo divine love le tu. Amen. Le wo mo ka ko ya me ya tauna ya toi. E te tauna ya ta. Ina ia fa amaunia mamauchino. Ua ya te oe ma'u le me ngole divine love le tu. Praise the Lord. Ole shime. Ole me ole amai ele fa ita ngofie mol me ole kauma ole me ole mai ele fa ita ngofie. Praise the Lord. Ole sile ingredients e ka kau o ngai ai sho o se tangata ina ia mo fai ona ato toa yai le me ngole divine love. Amen. Good temper. Amen. Ikale ka kauma ele ka kauma ele ita ngofie ya te tato. Amen. Praise the Lord. Me ele ka kauma ka ngofie. Mo e ita loa ngasala lo tato. Alo pole tu o mai ita o la ngasala. Amen. Me o mi mo ko la o ita pe. Praise the Lord. Mai ita ngofo la. Amen. Ole ita na tangata ala ile atu. E lona pulea ta me ita. E lona no fui la ko ke lo to ole mele so se tama taita afa penge ke ku lu mo me fil wa ole ati le na na pressure lo ma fu. Amen. So tama taita fil wa you want to you on what you have ole tele fo ina pressure. Amen. E mo ko ile ai se malo lo le ole ma fu. Ai so se tama taita mo fu la. Amen. Once ke mo fu la o mai ai lo le file mu. Amen. O ngā pe o calm down ai lo le pressure ai. Praise the Lord. O ngā vakule le atu le mafufau le leia. Amen. Matu le atu le tau whaanga le whautanga. Amen. Whape ngā o ngā. O na tue mafufau ai. Praise the Lord. Pa maia o le kako ingredients le au maia ele. O tangata e ele alofa le atu le te tau ona ita ngofi. Amen. Ole alofa ole tu the divine love ole tu ele mafai o makako mo pe afa pe ya te tata o melo le tempo. Amen. Ma ole shilea fa fita o ele o fa pe na na fi ngai matata. Hallelujah. O fa pe na tata fe o te tempo later. Amen. Ska meaita, make praise the Lord. Afamaya ole lofa ele ita ngofi. Nale lofa le divine love. Amen. Ole lofa ole tu ele ita. Amen. Ukelo ko pulan telo tanto melia. Pulan kelo ka ko shemo tanto falito. Afamaya
e tu maua le lofo le tu. Amen. E lo kol kala le Profeta Yuta. O mai tala Yuta, amen. Le le mta puna e ono, amen. Ayuta. Praise the Lord for maya. O e share tu e tu shamale me tu. Hallelujah. Mai tala Yuta, amen. E si shia kuwa kushamalo tanti watu. Maya, o le tu waya, mai nga ke lo nga fa ngalo nga fa ngalo. Mai nga ke le mana tu o tata wa no tata shoto na fu. Hallelujah. Wai e pole ya lo tata wa sa pole ya le ke lo me tata tu fa. Maya, e le ma vai e le lo fa le fa nga ko le tu wa ya tata. Amen. Fa maya o le lo fa le tu wa ele tata fa. Amen. Tele tata o fi o no lita. Praise the Lord. Tele ngali I ai ngam fa ona fa le ngai na man malo ina ti apolo no lita. Tele fu ia maftanga mati o fa na fa le ngai no lita. Praise the Lord. I wish you maftanga leta wa mata. Amen. Ai ko kalepe ma fa le ngai na o lita. Praise the Lord. Do fa ku ka lo fo no tala noi. They all fail. Amen. Shevanga nale lufa le divine love le tu. Ava pela ya te tatou mei. Hallelujah. Aya ke oe ma o mei le mana o le tala no mai le upole tu. Lona winga. O le ama koe shili. O na manuia ma shili o na mautu. Hallelujah. Ai fa fo mai fo le nia fafu. Amen. O te fa iloa ya tau tau. O le upole tu ai moni ma fa maoni. The word of God is infallible. Amen. Ya wa if I don't win, ya fa poto ine tato malama. Ile fina ngalo o le atua mo tato. Hallelujah. Mala ya. O le lofa maya. Fai po no fo mai ele fia ile amiolianga. Ai fia ile fa maoni. Mai eu fiufi I mea uma. E talitonu I mea uma. E wha moe I mea uma. Maia, e ono shai I mea uma. E le uma, le lofa. Amen. Praise the Lord. O le shi mea wha maia. O le righteousness. O le lofa, o le antumua. Kau mai ele me o le righteousness. Po le ame o tonu. Amen. Praise the Lord. O le lofa o le atua so o le sile ingredients o le mengo o le ami o tonu. Hallelujah. So for me e te tau o na iai so o se tamata. Kamo ia le me o le righteousness. Amen. Ia ke kako so se tamata so I fua so se tamata tal tonu. Pato o tua. Amen. E ka kawo mai ante ia mele. Hallelujah. Ina ia ante o tua ia te tatou pe maua tatou le mengo le divine love. Ole tu. Praise the Lord. O me uma ia le mana o le tua ia te tatou wa fape ia te oe ma amene. O na matua e fia le o le tua. Praise the Lord. La matua family no tu. Amene sha a wa fo i o le ai ia te oe lona wingo le a le aisha vanol ti apo. A fape ia ke ka kole divine love le lofa sili le lofa mamanda le o le tua. O le amakua le ai fu si ava non te apole e le peti ma fa le awai nai I tato a besi o tato wai. Praise the Lord. Amen. Na tala no le fa evangelio Ioane ta pusfu fa me o le missional ki apole ma isaua ma oi fa si fa o matia tato. Praise the Lord. Ele shawo ti apole. Ole aim and ole purpose olanga mission. Praise the Lord. Ina ia fashoti tato fata lepe ka ko ai. Amen. Ame eshe fifi ame eshe ole fiva inga ma mele anga. Amen. I au no like tato male lo fa le ole tu. Praise the Lord. Lona winga. Ele aisha va no le li olala. Fiwa como foi fa o solita lemfa. Fiwa como foi fa o solo se lemfa.
e fiu ki a polo e whao sole, amene le te ato e iai le onisai, e iai le lote mawalano, e iai le angmaru, e iai le ngau ia, amen. Lona winga, a ia te i tata o mea i e tusia i male upo le tu, o ia te i tata o le lofa lea, si ese leo le tu, amen. Ia ke ka kole, o mai ele branches, e mai mana i o le si me fumea, mai o le lofa, mai e fia i le whamaoni, praise the Lord, whamaya, e ufi mea uma. Hallelujah. O le lofa o le atua le divine love, o le sile ingredients, amen. O le righteousness le whamaya, e whamaoni mea whamaya, e ufi e mea uma. Praise the Lord. Lona winga. O le i e wha le ili a lofa, tata, o le lofa le o le atua. Amen. O le ufi le wha pefu le lo ngai tata, o le mea, amen. Ele on manga le mea moni po le mea ngal me sele fa no o le fiu le mea o mai o le lofa le ale tu me ke fiu mea mo no winga e lo o mala me o po le tu praise the Lord afa pene e ia ke e se me fo le te o se me se lo no winga e le te tau ona e whaonga ina le mea le ki o po le mea wea whaai loa o mai tua i lalangi a mena mea o ia wang sala mea o ia wale anga mea no e lo whina ngana na le tua mea e te tau no whiwhi ai a mana o tau karango sha o tangata amen au whale i tonu tala no mea ta praise the Lord ai a wale whale i tonu resia kala ia tu lis tangata whai loa tu lisi whasana lau watu amen i loa o mai lalangi atu Lono vinga lo se alofo. Amen. Mai o le alofo le o le tu e mai e tu fiu i mea uma. Tau o tangata lai, praise the Lord, e te tala no ia. Amen. Whai loa, te talo mo na tangata. Tu watu i le. Amen. Lono vinga o le tu inga. Mai aia te tata o me the ingredients of love. Amen. Lono vinga o ia te tata o le alofo. Sili lea o le alofa mamana leo le atu. Amen. Ia malmea muli le ne fiafi. Praise the Lord. Mai o le alofa o le atu o Lord divine love and sincerity. Amen. Sincerity. Longa winga. O le alofa fo ile imperfection. Praise the Lord. O le alofa leo le atu o lona winga te tauna ona ia isha o se tangata. Praise the Lord. Le whailonga tangata lona winga se alofa e whapena na e whailoa ai. Le matautia, amene, o le atua. Praise the Lord, le whailunga tangata, amene. O le koenga e te anga le leisa o se tangata e te le whailunga ina, pe o te whailunga ina, le tangata mau oa, ma le tangata matiwa. O le tangata, praise the Lord, e whapena o na tamau ainga, ma tangata le tamau ainga. O le alofa e le whantua i zonga, o lo wanga le leile so o se tangata, amene, po le alava le tuainga tangata. E iai le nā tangata. Amen. Pe ika mai a ke oe po tangata sili o na whaia o tala, hai sili o tangata whaia o amen whai mai. Praise the Lord. Mai a o le alofa o le atua, e le whaatua o ia. Amen. E ke anga le lei e te alofa atua i sosa. Praise the Lord. Mai a shua, mai a sili o mai alofa i lo fi tangata le whai mai atua. Mai a anga le lei atua ia. Amen. Alofa ku ia ina fua i atua. Praise the Lord. O le sina ingredients. O le lofa lea po le lofa mamana. O le divine love o le tu. Praise the Lord. Lona winga. E te tau o na iai a te itatau. A whapea ke mana a whapea e te mana wia. E ke mga o inga ia mokua. Le aisha wanoa. Whapenau whalame lawe il fili. No tātou a inga. Amene mafutanga tamama tina. Maisha mafutanga malwhanau. Usong tō whawhine. Praise the Lord. O lau o unanga i le tua. O lau a inga. Amene. Ai mga o. E makua i le aise mea whaale tō wai atu o tōna le lei. Praise the Lord. Divine love. Lona winga. O leo whailoa le upo le tō ingredients. Po o mea ia mawhai o na tuu whaatasi. Ina ia ia te oe. Le alofa lea. Amene. Mamana po le alofa sisi. Ese le. E le whea. Amen.
Awone ngalo ngalua pel tiapo. Olo tamu fai pel tiapo. Ole alama lo tato olo ngalua fo il tiapo lo ilona manusi. E fa pena na fa le amaina le lofa le ole tu. Amen. Chimana e fa ilo ya te o tu sa fa le utalo tato tu me. Mai sili ona le leile. Amen. Pole alama sisi mia wala mole. Aya te tato le me mole lofa the divine love. Amen. Ole amato sili ona fa manuia ne tato. Ole a sili ona vi ia le tu wa te tato. Praise the Lord. Amen. So tato no ne fa feeling fa na man fa tato pokala. The divine love. Amen. Pole lofa matau ti ole tu. Hallelujah. Na ishi me sili atu. Amen. No oya Yesu ke bisho maya. Mayo le lofa. E sili imea Amen. Mua alofa le tua lua alofa tua. Praise the Lord. Mai tau mai fushia mai tunafa. Amen. Ave mai foi l'apostolo Paulo le tusina Colosseum ta. Amen. Mai ole alofa ya ela tua imea. Fa mai ole fushia anto olo na lele. Amen. Ele aya shi me shi anto. Amen. Fushia itato. Fushia ya inga fushia imavutana. Praise the Lord. Fushia ngomoa tato wile alofa ole tuwa. Ina ia abe tato watamata man malo. Maya tato mawa le alofa le na ole tuwa. Praise the Lord. So near fiafi. Hallelujah. Fai wina tato po kalame utitoy. Near fiafi. Mbola tu umalava. Ainga mongo, amene, ufayo le fafunga, fayo mata pokalame le nia fiafi. Praise the Lord. Oche fa ya tuli nia fiafi ale siwa fo Yesu kibisho. Fa manwet elele wa ya tuto. Amen. I believe yokele masishalo ya tu malama. Amen. Le masishalo le upulama le upole tu le upole. Le upo tu mawe o le famba. Amen. Nia fiafi na tu umalama mfel fa fonga le nia fiafi. Tu fa mano si nia fiafi. Amen. Ia ya ti oi mao le alofa the divine love le tu le alofa le sisi. Amen. Ulava ni isha vanoi man mano le fini ti tato. Praise the Lord. Before you isha mana onga le nia fiafi. Na lava shi sto oi mana onga. Amen. For you lot tato wu ye tele pupo na tele fa fitao. Tele mai le ti apo no fa pena na fa love. Amen. Ya te tato. Au tano le nia fiafi. Praise the Lord te wala au. Ia fa tu tato no le tu. Fa pena na fa man via le tu ya tato. Malava mfayo na luma tato po kalame. No fa ilo stofu taitashi. Olo tu ina tu yo to malava luma po kalame. Ital shanga meshe. Ole fa tu ile manna. Amen ile titalo. Praise the Lord. Awani ngalo ya to ile fa tauba. Ele pelo le tu mele o io shitamate tala pelo ai. Ele o shantali fo shitamate shala mo i pe shui no final. Yo le tu fa maoni na tafata wina no final. Amen. Awani ngalo ya to oil. Praise the Lord for to woman to. Praise the Lord, your blessings is coming. Your healing is coming. Amen. Your prosperity is coming. Praise the Lord. Olau fa amano loma o manuia. Amen. Fa tu mai tani to le tu. Tatu tu fantasy. Praise the Lord. Relation me fantai le tu. Amen. Fa manuia tele le tu. Le ne fafi. To o malawa fa fa fonga fa loma po kalama. Amen. Praise the Lord. Jamale ni fiafi. Fa wina le tu ole pokalan. Oje fa tu o matanto ni tu o le tu fa mao. Na ifetala ile tu ole o shitamate tital pelo ile shatali first tamate shuye lo fina man. O le tu fa mao ni te fa tu wina fo ilo fina man. Jamale ni fiafi. Umale tu ona fa ilo lo fina ngal yala ile lo fasili esha o etama
Walau le ne fiafi o lantou uma o mawhai o na whaafonga whai whanongalongo i po kalame i le ne fiafi matamata fo i lantou. Mo wala au e ala i lo suafa Yesu. O le suafa i le mana ifo i ai ngoa uma i lo suafa Yesu ke miso. O i lawa i se mana onga whaapetoa so se mana onga. Ta mau e o le tua mana onga. I lo suafa Yesu o wala au le nea fiafi. Whapena o ngā lua lo mana whaafiloa i mana onga le tua i lantou umala. La au le tua le nea fiafi whaptai te le lava. Fo i lava i atu o le vi inga whaptai fo i whaamanuia. Le tua i le ofisa ne. Wala au le tua i o manuia. Wala au ne mamai whaamanuia le tua i le ne ofisa. Whaamanuia fo i le tua. Le mata uma le nea fiafi. Fo i lava i atu o le vi inga le tua. Tu mau le whata wa ai lo materi. O no lo suafa Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord. We are let to work. Manuia te ele le tua i le nea fiafi. God bless you all. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. There's a light in the window, table spread in splendor, someone standing by an open door. I can see a crystal river, must be near forever. There in this home standing by the door. This world has been a wilderness, and I'm ready for deliverance.
faces all familiar. No one's old or feeble anymore. My lonesome soul is crying. Think I'll spread my wings for flying. Never been to this homesick before. Well, I see the bright light shine. Now it's just about home time, and I can see my father standing by the door. This world has been a wilderness. Yes, it has. And I'm ready for deliverance. Yeah, Lord, I've never been this homesick. Come on, sing it again, John. But I see the bright light shine. Now it's just about a home time, and I can see my father standing by the door. This world has been a wilderness, and I'm ready for deliverance. Lord, Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick Well, hallelujah.